Ntawm no yog lub zos Hmoob Xis Ntxhuav Hos. Xis Ntxhuav Hos nyob rau xã Xis Ntxhuav Hos, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu. Xis Ntxhuav Hos yog ib lub zos uas muaj cov tub toj ncig tuaj ncig coob heev. Yog li ntawd, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib seb Hmoob kev ua noj ua haus, nrhiav lag nrhiav luam thiab kev txais tos qhua zoo li cas, es thiaj muaj cov tub toj ncig tuaj ncig coob npaum li no. Thov caw peb sawv daws saib tau. Nyob zoo peb sawv daws kwv tij, kuv yog Txooj Tseem xeem Vaj, kuv nyob yog ib tug tswv zos nyob rau peb lub zos ntawm nuav. Kuv yuav coj peb sawv daws kwv tij mus saib peb lub zos Tsheej Suav. Peb zos ntawm nuav nyob rau lub xã Sinh Suav Hồ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu. Kuv coj peb sawv daws mus saib peb lub zos hu zos Tsheej Suav no. Lub zos Xis Ntxhuav Hos nyob rau xã Sinh Suav Hồ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, nyob siab li 1500 mev. Hauv lub zos no muaj xws li 127 yim neej, pej xeem tag nrho yog 650 tawm leej, 100% yog Hmoob. Muaj xws li tsib xeem Hmoob nyob hauv lub zos no: Hmoob Vaj, Hmoob Tsab, Hmoob Thoj, Hmoob Lis thiab Hmoob Xyooj. Thaum ub 90% kev khwv noj khwv haus yog los ntawm kev cog yeeb, cog nplej thiab cog pob kws. Tiam sis tam sim no lub zos Xis Ntxhuav Hos hloov los ua ib lub zos toj ncig thiab txais tos cov qhua uas tuaj ncig teb chaws. Ntawm nuav yog peb lub qhov chaw tso tsheej ne, peb lub qhov chaw tso tsheej ntawm nuav los no tes pub rau sawv daws kwv tij no tes yog tej hnub kws tsawg tshaj plaws no tes muaj rau xyaa lub tsheb nyob rau ntawm nuav no tes muaj ib lub, tej lub tes 16 xyaa tus Hmoob, tej lub tes 30 tus tuab neeg nyob rau ntawm nuav. Ntawm lub qhov chaw no tes peb lub qhov chaw tso tsheb, pub rau sawv daws kwv tij leej twg tuaj tes tso tsheb rau ntawm nuav yuav mus ncig rau peb lub qhov chaw kws ua si nyob rau tom zos no. Ntawm nuav los no tes yog peb sawv daws tuaj ua si rau ntawm peb lub zos tes tag txug ntawm nuav tes muab tsheb tso taag rau ntawm nuav tes sawv daws yuav lug ua ntej yog sawv daws yuav tuaj mus rau peb lub zos los tes lug rau ntawm nuav tes yuav lug yuav ntawv rau ntawm nuav tes yog txhais peb lug Nyab Laj no tes yuav viav no na, yuav viav ntawm nuav los no tes yuav ib viav tes ib tug tes pheej pheej yig xwb no tes ib tug tuab neeg mus rau peb lub zos tes tsuas yog 20,000 xwb no tes yuav viav ntawm nuav tau no tes mus rau peb lub zos. Cov nyiaj kws coj lug sau ntawm nuav coj lug paab pub rau peb lub zos ntawm no tes tsis yog ib tug li li, tes yog taag nrho peb lub zos, peb muaj 27 yim no tes yog peb 127 yim ntawd li. No tes cov nyiaj ntawd peb coj moog no tes peb lub zej lub zog nws ký hẹn tej công trình kws dlej haus nyob rau lub zej lub zog, ký hẹn tej nws lub lug kws nyob yuav lug rau teb chaws tej no los peb muab cov nyiaj ntawd coj moog paab rau huv teb chaws tej lossis tej lub lug lossis tej ký kws hẹn nyob rau peb lub zej lub zog. Nyob zoo peb suav dlawg na, ntawm kws mej pum nyob rau tom kuv qab ntawm no tes yog peb lub kiab na, peb lub kiab nyob rau huv peb lub zog Tsheej Siv no na. No tes lub kiab ntawm no tes muaj 40 tawm chaav no tes yog ib kiab tes txug hnub thwv npaiv tes peb tuaj kaav peb lub kiab ntawm no tes peb muab rau cov Moob kws nyob rau sab nraud tuaj no puab tuaj muag txhua yaam huv hab, cov Nyab Laj tuaj no los peb muab rau puab muag hab, puab muag no tes puab kuj them ib qee nyiaj pub rau peb lub zej lub zog hab no tes coj lug rov qaab los xwm tsa rau lub kiab ntawm no hab no tes yog peb lub kiab, lub kiab no tes yog kiab Moob no, kiab Moob kiab pob zeb. Yog nyob rau peb lub kiab ntawm no los tes peb cov tuab neeg kws nqa cov lag luam tuaj muag rau ntawm no tes nqa qab ne, nqa npua ne, nqa zaub ne, naav, nqa tej khaub dluag Moob kws yog li kws kuv chiv ntawm no los tej nab li no, no tes coj tuaj muag no tes yog peb cov Moob li truyền thống ib txhab ib txwm puj koob yawm txwv puag thaum ub li no tes peb coj tuaj muag rau peb lub kiab ntawm no. No tes peb lub kiab ntawm no los no tes yog cov kws Nyab Laj no los puab kuj nyiam tuaj saib kawg li hab, hais lus rau cov tuab neeg nyob sab ntuj nraud no los puab kuj nyiam tuaj saib peb lub kiab ntawm no no tes peb lub kiab no tes yog ib lub kiab no tes yog kiab Moob no tes yog tshaib tshaib nyob rau peb lub zog ntawm no ne. Lub khw Moob nyob rau lub zog toj ncig Xim Xuav Hos tau tsim kho los ntawm xyoo 2014. Tsoom yeej meej nyob rau lub zog Xim Xuav Hos tau koom siab thiab koom tes mus hlais nqeeb, khaws pob zeb thiab koom nyiaj coj los tsim kho lub khw no. Lub khw no kav txhua txhua hnub xya thiab txhua txhua hmo plaub thaum tsaus ntuj. Lawv nqa tej khoom uas yog lawv ob txhais tes ua nqa tuaj muag xws li paj ntaub, ris tsho Moob, lawv tej qaib tej npua, tej zaub, tej txiv hmab txiv ntoo, tej khoom noj khoom haus, thiab ua yeeb yam xws li hu nkauj, ua las voos, sib tw ntau yam nyob rau hmo plaub. Cov qhua nyiam tuaj saib thiab tuaj ncig lub khw no heev, rau qhov lawv xav tuaj noj Hmoob tej zaub tej mov ua huv siab si, tsis tsaus tshuaj tua kab, xav tuaj saib Hmoob tej khoom uas yog Hmoob ob txhais tes ua. Hmoob tseem hnav khaub ncaws Hmoob thiab lawv tseem khaws tau pog thiab yawg qub txeeg qub teg. Lub khw no muaj li plaub yam tib neeg xws li Hmoob, Yiv, Cos thiab Nyab Laj tuaj koom nyob rau lub zog toj ncig Xim Xuav Hos. Yav tag lug peb tsis tau pib ua lub qhov chaw sib ntawm no ces peb yeej nyob txom txom nyem kawg hab. Ua liaj ua teb tej lossis dlhau lub caij ua liaj ua teb lawm ces peb kuj mus li kws mus ntaus zus tej rau txhua qhov tej tab sis tias thaum kws puab cov hlub coj tau qhov kiv ua si lug rau peb zog lawm ces peb yuav lug txhim tsa ntsej zog los lug ua txhua yaam tej ces peb kuj nyob kws ho tau lug muag txhua yaam kws yog thaum peb txhim tsa lub kiab no no ces peb ho tau lug nyob lossis muag tej yaam no. Lub neej tes nws yeej hloov ntau, yav tag lug ces lub neej yeej txom nyem kawg nkaus li. Mej lub kiab no mej qhib txhua txhua hnub lossis qhib ib hnub xwb? Peb qhib ib hnub xwb mas. Qhib ib hnub xwb los ces koj muag dab tsi? Kuv ces muag li kws koj pum no xwb ces muag cov pem ntheeg ntawm no, muag cov kws nqaij zus ntawm no xwb mas. Ces koj muag li no ces ib hnub tau li npaum twg hab? Tej hnub yog tias Hmoob coob coob no ces tau li kws ib tsom tej. Yog tej hnub tsis muaj tuab neeg coob no ces tau li kws plaub tsib puas li ntawd xwb. Li ntawd ces kuj tau mas yom. Nyob nyob tias nyob tau ces ua tias kuj tau tej dlaim hab mas. Lub kiab no mas muaj dua neeg tsuas kuv tuaj muag mas muaj ib kiab ib kiab na, kuv npaj txwm ib kiab tes coj tuaj muag. Yog li ntawd ib kiab koj muag tau li hov ntau? Ib kiab yog yus muag tau tau li no tes lawv ib nyuag puas tej hab. Ces kuj yog ib qhov uas siav tau nyiaj rau koj mas yom. Muaj lub kiab kuv yeej zoo siab tas muaj lub kiab no es kuv laus los kuv thiaj li tau tuaj muag txhua yam, kuv thiaj li pab mus nrhiav dlaim muag nyiaj yoom. Yog li ntawd thaum uas tsis tau muaj lub kiab no ces koj tej zaub lossis koj tej qaib tej npua ces koj muab coj mus muag rau qhov twg lossis tsis tu noj xwb? Thaum kuv tsis tau muaj lub kiab no mas tsuas yog noj hab, tsis noj tsis tag tes tsuas pov tseg xwb es txawm li muaj lub kiab no thiaj li tau coj tuaj muag txhua yam rau lub kiab no tas mas zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd mej ua li cas es cov tuab neeg txhaj paub tuaj ntawm mej lub qhov chaw no coob ua luaj? Peb lub qhov chaw ntawm nuav no ces yog qhov ib tuaj no ces peb chib txhua txhua yaam tej kev tej vaaj tsev txhua yaam tej dlub dlub li lub no ces peb muab faib rua ib yig ib yig li. Taag kis koj chib koj lub tsev koj lub tshaav phuam li caag ces koj yeej chib ntug kev kws nyob ze rua koj ua li ntawd. Mas ib nub yeej dlug li ib nub, ib nub yeej dlug li ib nub. Mas yog cov tuab neeg tuaj no ces puab nyiam, ces puab ib tug hais dlhau rua ib tug tes puab txawm tuaj. Qhov no yog qhov thib ib. Qhov ob tuaj no ces nyob rua peb lub zog hov ntawm nuav ces yog ib lub zog kws muaj fuab cua zoo kawg nkaus li. No ces cov tuab neeg puab nyiam nyiam tuaj haus paa cua hov ntawm nuav na, tuaj nyiam nyiam tuaj haus cua ntawm nuav no ces puab tuaj coob li ntawd. Yog qhov ob tuaj no ces peb nyob rua peb lub zej lub zog no ces yeej tsis muaj tub sab tsis muaj tub nyiag li. No ces peb yeej tsom kwm tau zoo heev no ces tuab neeg yeej puab tuaj hov ntawm nuav no ces puab poob nyiaj, puab poob khoom txhua txhua yaam tej no los puab yeej rov qaab muab tau li lawm no ces qhov no qhov kws ua rua puab nyiam thiab puab tuaj coob. Yog qhov thib plaub tuaj hab no ces peb lub zog no ces peb tsi ntuv ntoo, tsi ntuv haav zoov, peb tsi laim tej khoom laim sim txhua txhua yaam tej li lub no ces yog ib qhov chaw kws cov tuab neeg kws puab nyiam tuaj koom rua peb lub zej lub zog ntawm nuav. Yog qhov thib tsib tuaj no ces peb lub zej lub zog ntawm nuav no ces peb yeej tsi haus yeeb tsi haus cawv, tsi muaj kev sib ntaus sib tua sib caav sib tshe li no ces cov tuab neeg puab nyiam tuaj rua hov ntawm nuav no ces qhov no yog qhov thib tsib. Qhov thib rau tuaj hab no ces peb lub zog nuav ces nyob rua haav zoov lawm, tsi muaj kev txhua txhua yaam kws tes yog luag ua ntshoo ntshoo them li lub no ces qhov no yog ua rua ib qhov kws tsi muaj kev, tsi muaj qhov kev kws yuav nrov nrov no ces ua rua luag xaav tuaj nyob tuaj ywv hab no ces qhov no yog ua rua luag nyiam tuaj hab. Ces qhov no yog txhua txhua yaam kws peb ua. Yog qhov kws luag paub es luag tuaj hab no ces ib yog qhov kws puab ib tug hais dlhau rua ib tug. Yog qhov ob tuaj no ces yog qhov kws peb thaij duab muab tso rua sau Facebook, sau kws YouTube, txhua txhua qhov tej no ces luag tshawb fawb pum no ces pheej ces luag tuaj hab. Yog qhov thib peb tuaj no ces puab cov tuab neeg kws muab xuv xwm no ces puab yeej tuaj, tes puab yeej tsum thaij tej ntawd lub no ces puab muab tso rua sau Facebook los sis YouTube tej no ces tuab neeg tshawb fawb tau tes puab luag yeej tuaj coob kawg nkaus rua peb lub zej lub zog ntawm no. Lub zog Xim Xuav Hos yog ib lub zog uas cov tib neeg tu tau lawv lub zej lub zog zoo tshaj plaws. Lawv tu kev thiab chib tos vaj tos tsev, kaw qaib kaw npua, cog paj thiab txiv mab txiv ntoo. Tsis tas li ntawd, tseem fwm tau hav zoov zoo tshaj plaws. Cov tib neeg 100% tsis haus yeeb tsis haus cawv. Zos Xim Ntxwv Hos yog ib lub zog uas zoo nkauj, muaj tej huab cua txias zias, lub zej zog nyob tau huv siab si. Cov tib neeg los zoo siab txais tos qhua heev, thiaj li ua rau cov qhua nyiam tuaj ncig thiab tuaj pw Hmoob tej tsev, tuaj nrog Hmoob nyob kawm Hmoob kab li kev cai. Qhov ntawm nuav los tes yog peb lub zog ntawm nuav yog ib lub tsev, tag nrho peb lub zog ib lub tsev kws tso peb puj koob yawm txwv tej qub txeeg qub teg, kuv tas tso nyis nyuj ne, nyis nees, nyis vej vaug, nyis qej, nyis tam koob, tso txhua yam, nyis tsaj, nyis quab nyug, nyis cug, tej nyis tshuaj taub ntawd peb tso puv nkaus nyob rau peb lub tsev neeg no tias yog leej twg xav tuaj xauj los tuaj xauj peb lub tsev neeg no tias txawj paub thaum ntej thaum ntxuv peb puj koob yawm txwv nej tej qoob txiv qoob teg na. Yog mej muaj ib txhia cov Hmoob hluas tias nyias kuj tsis paub peb tej cuab yeej ntawm no li lawm, ho yog leej twg tsis paub ntawd yuav tsum tuaj ntawm peb lub tsev neeg no tuaj xauj rau qhov tej no los txawj paub peb tej qoob txiv qoob teg. Tej lug rau ntawm tej nuav no los yog peb tej nyuag nkauj noog nyag, tej nuav no tias yog tej kws thaum puj koob yawm txwv ua no tias yog ib yam nkaus kws yog ua coj lug sib nqug coj lug, yog thaum puab hais tias yog sib hu coj lug sib tham na, no tias yog cov kws peb Hmoob qoob txiv qoob teg uas yog lug rau cov saum no tias puav leej yog tej kuj tsag kuj txuag kuj tau, lug rau tej qws tuav pav tej txhua txhua yam no nyias muaj txaus nkaus nyob rau ntawm peb lub qhov chaw ntawm nuav. Suav dlawg kwv tij yog cov kws nyob rau peb teb chaws ntawm no moog rau lwm lub teb chaws lawm no los mej tsis tau paub tsis tau pum lug rau peb tej qoob txiv qoob teg kws puj koob yawm txwv li thaum ub tas yuav tsum tuaj xauj peb lub qhov chaw ntawm nuav na. Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Niam Looj Ceeb, kuv nyob ntawm lub zos Txheej Xwm no. Kuv kuj ua lub zej zog tsaug ua suav dlawg tsaug. Thaum peb tsis tau qhib los lub kiab no tes peb kuj kev kav nag tej, tsis muaj lub kiab no tes peb muaj ib yam tab txwv tej no los peb tsis paub hais tias yuav coj mus muag, yuav los me qas nyiaj coj los swv paab rau yus lub cuab lub yig. Tab sis ib txwm kws peb paub ua lub kiab no tes tsis muaj ib yam tab txwv no ntau no los yus ho mus muag tej nyuag ntaub tab tiab los sis tej nyuag xub, tej nyuag mom, tej nyuag khau tej no tes ib yam los me qas, ib yam los me qas, nws tsis los no ntau ib yam. Yog nkaus ib thooj ntaub no tes nws los, yus los txheej txheeb tej tab sis yus lam muag es yus ib tau me qas coj lug rau yus hnav xwb, nws tsis los no ntau. Tab sis kuv kuj ua lub zej zog tsaug ua suav dlawg tsaug, hais tias tub yawg Vem muaj suav dlawg khwv khwv es hais li los lub kiab hais li swv coj lug paab rau yus lub cuab lub yig me qas. Nyob rua thaum lub 11 hlis thaum yuav xav ntxum tseb tej no tes yus muag ntaub muag xub muag nyuag ntaub xaws tsho, ntaub ua hab fuj yob, nyuag paj laug tej no tes ib kiab tej, ib kiab no tes peb kaav ib ntsis rau hnub twg npaum. Yus sau ib kiab no tes hnub kaav kiab no tes yus los kws ob tsom peb tsom tej, tab sis lub peb hlis plaub hlis no tes nws tsis muaj Hmoob tuaj kaav kiab coob es yus kuj sau tsis los ntau. Ib kiab tej no tes yus sau los kws 400 los sis 500 tej xwb. Tab sis qhov thib ob tuaj no tes nyob rua ntawm wb nkawm niam txiv no tes wb ho cog los me qas pab qij ntoo tej no tes thaum 12 hlis yuav xav ntxum tseb hov no tes wb ho mus muag cov paj hov no tes wb ho sau los me qas cov hov no tes coj lug pab los rua ib lub cuab lub yig es wb yuav kuas muaj muaj kws luag tej tes tsis muaj tab sis wb ho muaj txaus rua wb siv nyob rua ib lub cuab lub yig lawm es ua suav dlawg tsaug. Twb yog muaj suav dlawg es ib lub neej txhaj li lug txwj li no es kuv ntseeg cia siab tes txwj no mus lawv yav tom ntej peb tseem yuav ua tau zoo heev dlua mus lawv yav tom ntej. Es kuv tsuas muaj lus ntsib noj qab nyob zoo rau suav dlawg li no. Txiv ntxawm, yog li ntawd ntawm mej lub zog no muaj dlaab tsi zoo nkauj hab muaj dlaab tsi tseem ceeb es cov qhua kws nyob sab nraud hab cov Nyab Laj tej puab txhaj xaav tuaj saib? Nyob rau ntawm peb lub zog ntawm no no tes yog qhov thib ib hlo no tes yog peb yog ib lub zog Moob no tes peb nyob puag pem toj sab nyob puag pem ntsis roob no tes yog qhov kws puab txhaj xaav tuaj saib no tes yog qhov thib ib tes yog cov cua na, cov cua mas yog leej twg tuaj txug ntawm no lawm mas cov cua tuaj pem tej hav sab li lawm no tes nws ib yam nkaus kws yog tuaj no tes yog nqug los tej cua tes twb zoo pub rau sawv daws, sawv daws xaav tuaj. Qhov thib ob no tes yog peb cog cov paj qeeb ntoo ntawm no no tes peb cog puag nram qab zog thoob plaws puag pem hauv zog no tes txug lub caij lub 11 hlis mus txug 12 hlis ntuj hov no tes nws tawg paj taag zej taag zog li no tes yog ib lub zog vaaj paj taag zog rau quas lug no tes puab xaav tuaj li ntawd. Qhov thib ob tes yog li ntawd. Ho yog qhov thib peb no tes yog peb lub zog ntawm no tes peb yuav tsum ua tau cov homestay na, cov homestay peb muaj chaw pw lawm no tes puab cov tawv dlawb los rau peb cov teb chaws nyob rau teb chaws Nyab Laj ntawm no los puab ho tau tuaj pw peb cov homestay hab puab ho tau tuaj nrug peb nyob xauj peb tej truyền thống qub saib zoo li cas no tes puab kuj nyiam tuaj li ntawd. Yog qhov thib plaub lug txug no tes peb muaj lub kiab ntawm no na, peb muaj ib lub kiab ntawm no nyob rau ntawm no tes peb kuj kaav rau hnub xyaa hab hnub mo, hnub plaub tsaus ntuj no tes cov tuab neeg no tes kuj nyiam tuaj nrug peb kaav kiab hab tuaj xauj peb lub kiab ntawm no. Yog qhov thib tsib lug txug no tes yog peb ntawm no tes peb muaj dlej tsaws tsag na, muaj dlej tsaws tsag no tes yog cov tuab neeg tuaj tuaj ntawm no tes tuaj moog saib peb dlej tsaws tsag no tes yog lus Nyab Laj no tes puab tas yog thaj tsaiv tis no tes yog lub dlej tsaws tsag yog plawv no na, yog lub plawv no tes yog puab xaav tuaj saib lub dlej tsaws tsag ntawd. Yog qhov thib xya no tes yog peb ntawm no peb muaj haws, cov haws tes yog muaj ib txhia tas paub lawm, muaj txhia tes kuj tsis tau paub, tes peb cov haws no tes yog nyob rau pem hav zoov tes tej nam hav nyob rau hav zoov tag dlua quas lug tes puab nyiam tuaj xauj peb cov haws. Yog li ntawd thaum uas nej nyuam qhuav pib ua lub chaw toj ncig no ces nej puas muaj nyiaj lossis teb chaws pab nej lossis nws puas nyuaj rau nej thiab qhov uas saib xyuas lub zej lub zog? Hais txog yog lub zej lub zog mas peb ua lub qhov chaw ncig ua si ntawm no mas yeej yog ib qhov kws nyuaj kawg nkaus hab, thaum nyiaj chiv chiv mas yeej nyuaj kawg nkaus hab, tab sis mas yog chiv chiv lub no tes peb ua peb txuj kev, ib txuj kev tias dum mi too ntsaag kev lug txug pem peb zog no tes muaj li kev 2 kilomev ntau me ntsis no tes yeej nyuaj kawg nkaus, ib txhia ua ib txhia thau, ua peb sawv daws pem sawv tav ua txog thaum kawg no tes ntau no tes cov kws coj noj coj ua sawv daws muaj zug no tes sawv daws cia li ua no tes thaum kawg no tes cov sawv daws tuaj koom ua si li lawm. Hais txug peb qhov chaw ua si ntawm no lub no tes peb yeej tsis muaj nyiaj ua li no tes peb sawv daws puav leej ua npaj dlaag zug, cov thawj coj hab cov xib hwb hab cov nom tswv no hais no tes cov pej xeem puav leej mloog. Nws noog tsis tag 100%, nws tsuas yog noog tag li kws yog 70% mas tshuav 30% mas yeej tawm tsaam, tab sis mas ua mus ua lug thaum kawg no tes sawv daws cia li noog nom tswv lug hab noog cov xib hwb, cov thawj coj lug no tes peb ua tau lub zej lub zog ntawm no, ua tau txuj kev, qhov ntawm no tuaj txug peb zog tag no tes peb cia ua tau txuj kev kws moog no tom tsaag dlej no tes sawv daws yeej ua qhov no qhov kws yog zej meej hab cov nom tswv hab cov xib hwb cov thawj coj peb phaaj ntawm no lug sib koom ua ke no tes peb muaj peev xwm ua tau peb lub zej lub zog no. Tam sim no tu tau zoo, cog tau qej ntoo, cog tau txhua yaam puv kaum zej puv zog tej no los twb yog muaj peb paab ntawm no no tes qhov ib lub no tes yog qhov kws yog muaj cov xib hwb cov kws tawm rooj ntau, cov sab nrau ntawm puab kawm tau no ntau lug no tes lug qha ho muaj ob tuaj no tes cov nom tswv no kuj hlub cov zej meej ho yog peb tuaj lub no tes cov zej meej kuj noog lug no tes peb lub zej lub zog peb ua tau ib qhov kws yog tag nrho txhua lub teb chaws no tes sawv daws pum tau tas peb qhov no yog qhov kws zoo ua si no tes tam sim no sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus li. Hais rau peb tsoom kwv tij neej tsaa tau paub li no tas yog peb thaaj tsaam no yog ib thaaj tsaam kws yog ib lub qhov chaw ncig toj suav dlawg kws tuaj su rua peb thaaj tsaam ntawm nuav. No tes peb thaaj tsaam ntawm nuav yog ib qhov kws zoo su kawg nkaus rua qhov muaj kev nrag to, tsi muaj suab tsheb, tsi muaj lwm yaam kws tas yog nrov nyob rua peb thaaj tsaam ntawm nuav hab fuab cua zoo kawg nkaus hab yog ib qhov chaw kws xyov laam kawg nkaus li hab. No ces peb ua cov qhov chaw kws pw ntawm nuav tes muaj peb lub tsev tam nuav yog rua cov yim tuab neeg, pub rua cov yim tuab neeg kws tuaj pw rua nyob rua peb lub tsev tam nuav. Ho yog lub tsev nuav yog lub tsev kws suav dlawg tuaj coob coob li tuaj pw, coob coob tuaj pw no ces yog lub nuav. Ho yog lub tsev kws noj zaub noj mov txhua txhua yaam tej no ces yog lub nuav no. Tes muag dlej txhua txhua yaam tej tes yog lub nuav. No ces tag nrho peb thaaj tsaam ntawm nuav tes yeej ntim tau tuab neeg coob kawg nkaus kws nyob rua peb thaaj tsaam ntawm nuav li hab. Yog peb tsoom kwv tij neej tsaa yog mej suav dlawg xaav pum, mej suav dlawg xaav saib, mej suav dlawg xaav paub tes mej tuaj rua qhov ntawm nuav ces mej yuav pum lossis tes yog peb thaaj tsaam ntawm nuav yog ib thaaj tsaam kws zoo kawg nkaus li, qha rua peb tau paub lossis li ntawd. Yog li ntawd nej twb nyob ntawm lub zog no tau hov ntev lawm? Ntawm peb no mas ntshai twb nyob tau li muaj 200 xyoo los 200 xyoo ntau li lawm mas thaum yus yug los hlo ko mas yus yeej nco ntsoov hais tias yus ib txwm yus yeej nyob no mas cov yawm koob tej los tas lawv yeej ib txwm nyob hov no mas yus twb paub hais tias nyob ntev npaum li cas ua lawm tab sis mas ntshai yus tsuas yog paub hais tias ntshai nyob los muaj 200 xyoo ntau li lawm. Li ntawd thaum uas nej tseem tsis tau ua lub chaw toj ncig no ces nej kev noj nyob lossis kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ces los ntawm dab tsi xwb? Peb mas thaum ko mas peb kuj txom txom nyem heev them mas yus noj zaub noj qos lossis yog mus khawb qos noj mus Thaum ko mas twb tsis muaj qos ntoo noj hab, mus khawb qos nqeeb nti, mus khawb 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 qos yus khawb khawb txom nyem tas noj coj noj mas, ua mas tom qab zog mas yus mam li ua ua tau me qaib nplej tej noj noj nplej tej tas ces yus mam li ho tso mus qhib liaj, qhib liaj tag mas mus cog hawm tej nim no tes thiaj li tau noj me qaib tub xwb ho no tes thaum ko mas peb yeej txom nyem heev kawg nkaus li os. Nej ua dab tsi xwb? Ntawm peb tsev tib neeg tes peb ho tsuas yog, nim no peb muaj lub hov tag tes peb tsuas yog tso rau siab nrau khwv peb lub vaj lub tsev los sis yog txais tos qhua tus txaj lav chaw pw tos txais qhua tej xwb, peb kuj siv siv zog npaj txhua txhua yam tos txais qhua xwb. Yog li ntawd ces qhua tuaj pw ntawm nej tsev ne ces ib hmos nej yuav li cas? Peb ua mov ua hmo rau lawv noj hab ua tshais rau lawv noj tes ib hmos ib tug 205 li ntawd xwb. Ib tug 205. Yog li ntawd ces ib lub hlis los sis tej nej tsev tib neeg nej ho sau tau npaum twg nyiaj thiab? Yog muaj muaj qhua tuaj heev them li mas ib lub hlis mas peb sau los tsawg tshaj plaws mas nws tsuas yog ib 20 tsom mus txog 10 tsom mus 20 tsom tej yog peb yeej tau kawg nkaus li hab mas peb ua lub chaw toj ncig no los mas yeej pab tau ntau kawg nkaus li. Tsis hais nyiaj txiag los sis yog txhua txhua yam puav leej yeej pab tau zoo kawg nkaus li. Yog tsis hais me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los sis yog yus tej tsev tawm rooj txhua txhua yam tag nrho yog txij li thaum peb ua kiag tau peb lub chaw toj ncig no mas nws yeej zoo 100 feem pua, nws yeej pab tau txhua txhua yam huv tib si li. Yog li ntawd koj puas muaj ib lo lus tshuaj khov rau peb cov kwv tij Hmoob uas puav tseem tab tom xav ua chaw toj ncig los sis chaw ua si no na? Qhov ntawm nuav ces kuv hais rau peb tsoom kwv tij neej tsa los sis li nuav has tas, thov txhawb suav dlawg, yog has tas yog leej twg tsis muaj hom phaj tsis li cas, tab sis yog muaj hom phaj suav dlawg xav ua tej toj ncig, tej qhov chaw ua si, tej nyob rau koj lub teb chaws, nyob rau koj lub zej lub zog, yog tas muaj qhov chaw hab koj pum zoo has tas qhov ntawd yog ib qhov kws yuav ua tau, mas kuv txhawb rau peb suav dlawg tsoom kwv tij Hmoob tas peb rau sab ua, peb siv zug ua, rua qhov has tas nim nuav peb muaj qhov kev kws has tas yog nyob rau ntsaag tej nroog luj no ces ntsaag tej ntawd tes muaj tej fuab cua kws tsis zoo, ntsaag tej tsis muaj xyoob ntoo, ntsaag tej no ces muaj ntau ntau yaam tsis muaj lub neej kws nyob kaaj sab, kws lub neej kws nyob ntsag quas tu li. Mas yog li ntawd nim nuav cov tuab neeg kws tas yog nyob rua ntsaag tej teb qeg no tes luag yuav tuaj haus tej fuab cua peg tej toj sab, luag yuav tuaj saib peb tej kwv tij Hmoob tej qub txeeg qub teg, luag yuav tuaj saib tej haav zoov, luag yuav tuaj saib kws tas yog ntau ntau yaam kws peb yog peb Hmoob li, tej vaaj tej tsev, tej khaub dluag txhua txhua yaam tej no ces luag yuav sau nthwv tuaj. Yog has tas koj ua tsis tau xwb, yog tas koj ua tau thaum kws muaj ntaub ntawv lawm hab thaum kws tsheej koob li lawm tes yeej yuav tsum muaj tuab neeg kws tuaj li xwb. Yog thaum kws muaj tuab neeg tuaj lawm no ces koj ncu ntsoov has tas koj ua zaub no los koj yuav muag tau, koj ua qaib no los koj muag tau, koj yug npua no los koj yuav muag tau, koj yug qaib no los koj yuav muag tau, los sis koj cog tej txiv maab txiv ntoo no los koj yeej yuav muag tau. Koj ua zaub mov noj no los yeej yuav muag tau, ho koj tej txaaj chaw pw no los luag yuav tuaj pw mas tas koj yuav sau tau nyiaj rua tej ntawd. Mas yog tej nuav yog tej qhov kev kws yog kev ua noj ua haus ruaj khov nyob rua huv lub nplaj teb ntawm nuav. No ces yog has tas koj tsis ua tej nuav no ces yog koj tsuas ua koj ob peb zeg laj ob peb dlaim teb xwb no ces tsuas txaus koj noj xwb, ho yog tsis muaj qhov kev kws yuav paab tau yus lub neej ncig ib theem zuj zug ua li kws luag lwm tsaav tuab neeg hab. Thov txhawb rua peb tsoom kwv tij neej tsa has tas yog leej twg xaav ua rau sab ua, yog tas yog muaj tswv yim suav dlawg rau sab ua, ho yog tshuav qhov twg tsis nkaag sab tsis to taub no los suav dlawg ho tsuas tuaj nrug kuv tshee no ces kuv muaj dlaab tsi nkaag sab to taub hab yog pum qhov twg no los kuv ho tsuas qha rua peb tsoom kwv tij neej tsa tau paub, peb ib co kwv tij Hmoob peb thiaj li muaj lub neej zoo xws li kws luag lwm tsaav tuab neeg hab. Suav dlawg nyob zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog tias nej pom tau hais tias qhov kev uas ua chaw toj ncig yog ib qho uas zoo, yuav los hloov tau kev ua liaj ua teb, ua pob kws, uas peb poj koob thiab yawm koob ib txwm ua ib tiam dhau ib tiam los, cia li khaws lub tswv yim no coj los ua, los hloov nej lub zej lub zog kom nws yuav tshwm sim tau li lub zog Xis Ntxuav Hos. Thov ua tsaug ntau.